Dayon, kamok sa margo sa tubig. Kay bisan magbagyo, okira ang tubig. Walay lonop ug walay landslide, pero pagbantay kay naay red tide. Ang mga babayi nga margusanon, maabi-abihon o mapahimon. Kung imong tutukan, dili kapulan kay kasagaran. Look-alike ni Marian. Ang mga lalaki nga inyong nakita, mga buutan ug mga kugihan, pero dunay pipila nga mga tapulan, pero wala karon diri sa akong atubangan. Aki na Margos, pwede man siya bakano. Biniya, sige ya, numaya tuman huya. Kay mga good boy, mga Subano Bisaya, ang mga Muslim, kamargusanon, malingkat in budyang, marayaw inusog. Ayaw langyod, pag isog-isog, kay dili mo bahag ang ilang ikog. Diri sa Margos, walay kurat, kay mga katawhan sing kay nakaparat. Ilang manang inday, pwede ka masanday. Chat-chat ka, tuba, wala sa kalaay. Ayaw lanjot, paghubog-hubog, kay basin sa kanal, naka makatulog. Karon sa Margos, daghang kabaguhan, kayang ato pista, daghang kalingawan. Arong malingaw ang mga tawo, ug ang atong lungsod, usab mabibo. Ang mga taga-barangay nga Margosanon, kung adunay program sila magpanon sa mga palabas. Sila mo tan-aw, kay gusto sila nga maglingaw-lingaw. Dunay Margosanon nga ni abroad, pero pag pista mo uli gayod. Dili ma-describe ang iyang happiness, basta makabakasyon sa Margos sa tubig. Ambot nga no, sa hinungdan, ang Margos sa tubig, lami, tutuyan. Labi na karon, na anay college, sa edukasyon, tinatangalubig. Di lang natuwad-on, ang pagsinagtanay, magkinabangay, kita kanunay. Atong likayan, ang away-away, kay diha sa away, sa kaningan malipay. Ayay! Alang sa among mga bisita, ayaw kumpiyansa sa inyong kwarta. Kay na ay nakasulod ng mga outsider, abini mong driver, pero di ay hold upper. Ikaw, adunay, sakyanan, iparking ka na sa saktong parkinganan. Ayaw ibilin, bisan asa, kay basin pagbalik mo, kini saloy na. Saloy na!